Hrơi anai, hrơi pă, tŏ tui hrơi Khua tal 10, drơi drah mơyang Yêsu Khua. Tơlơi pơđok Matthêô, Matthêô 5 mơ̆ng glông 20 truh pơ 26. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Kơyua dah Kâo laĭ kơ ƀing gih, plă tơlơi tơpă ƀing gih ƀu hloh ôh kơ tơlơi tơpă ƀing nai hăng ƀing pơčơlah. Sĭt ƀing gih ƀu mŭt ôh amăng dêh čar pơtao Adai. Ƀing gih hmư̆ laĭ laih kơ ƀing mơ̆ng đưm: Anăm pơdjai ôh, hlơi pơdjai hơmâo kơđi. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi hil kơ adơi ayŏng pô, amra hơmâo kơđi. Hlơi laĭ kơ adơi ayŏng pô mlŭk, amra hơmâo kơđi ƀơi anăp khul ƀing čơkŭng tha. Hăng hlơi laĭ kơ adơi ayŏng pô hưt, ñu amra grŏng amăng apui kơtir. Anŭn lơ̆m ih ba gơnam pơyơr hơduah, ƀơi hnal hơduah, hăng ƀơi anŭn ih hơdơr kơ adơi ayŏng ih hơmâo tơlơi hăng ih, ih lui hĭ bĕ gơnam pơyơr ƀơi anăp hnal hơduah anŭn, nao pơhiam bĕ hăng adơi ayŏng hlâo. Laih anŭn kah mơ̆ rai pơyơr gơnam ih, mŭt bĕ tơngia hrŏm tañ hăng pô kơdŏng hăng ih, kơplah ih dŏ rŏk jơlan tŏm ñu. Huĭ dah pô anŭn jao ba ih kơ pô phat kơđi, pô phat kơđi jao ba ih kơ tơhan, laih anŭn arăng glŏm ih amăng sang krư̆. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ih, ih ƀu dưi tơbiă mơ̆ng anŭn ôh, tơl truh aka tla abih truh pơ ha klah tuč rơnuč. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ abih bang adơi ayŏng. Sĭt mơ̆n, hiăp Yêsu Khua ñu laĭ lui hlâo ƀơi. Ñu laĭ mơ̆n, ñu laĭ mơ̆ng blung, ñu laĭ: Tơdah tơlơi tơpă Khua Yang Adai ƀu hloh ôh ƀing nai hăng ƀing pơčơlah, sĭt ih ƀu mŭt ôh pơ dêh čar Adai. Sĭt ƀăng tơlơi anŭn djơ̆ biă mă. Tơnap Khua Yêsu Khua, ñu yơh tơlơi mơyang, tơlơi mơsêh, gơ̆t tơlơi ñu laĭ, leng kơ tơlơi găl hăng djơ̆ soh. Samơ̆ ta tơbiă tui Yêsu Khua, tơlơi hơdip Yêsu Khua ta ƀu djă ôh amăng ta pô, sĭt tơlơi anŭn ta ƀu mŭt hlăm ôh amăng dêh čar Adai. Tơdah ta djă amăng ta pô, ta djŏp tơlơi Khua Yang Adai, ta dưi ngă abih tih thâo yơh djŏp jơlan Khua Yang Adai. Anŭn ƀăng bruă anŭn, laih dơ̆ng, ƀing ană mơnuih ta, lơ̆m ta pơdjai mơnuih ta lĕ amra hmâo kơđi, samơ̆ Khua Yang Adai pơtă kơ ta, đăm laĭ ôh, adơi ayŏng tui, adơi ayŏng mlŭk, hưt, sĭt ta amra grŏng ƀăng apui kơđi yơh. Anŭn tơdah ta bưp ƀăng adơi ayŏng ta hmâo tơlơi soh, ta amra nao mơsir iâu tha, hăng laih anŭn kra gơ̆, anŭn kơ tơlơi pơtlaih ta pô. Ƀơi anăp Khua Yang Adai hrup mơ̆n. Lơ̆m ta ngă glaĭ hăng Yêsu Khua, rơkâo Ama Adai pap, rơkâo Khua pap, kiăng kơ ta dưi tlaih mơ̆n, tlaih lŏm kơđi. Amin.